Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Chantez au Seigneur un chant nouveau, car il a fait des merveilles. Le salut lui vient de sa droite, de son bras de sainteté. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Le Seigneur a fait connaître son salut, aux yeux des païens révélé sa justice. Se rappelant son amour et sa vérité par la maison d'Israël. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Dans les lointains de la terre en vue, le salut de notre Dieu. Acclamez le Seigneur terre entière, éclatez d'un cri de joie. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Jouez pour le Seigneur sur la harpe, au son des instruments. Au son de la trompette et du cor, acclamez le roi Seigneur. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Jérusalem, réjouis-toi, sois illuminé, car voici venir ton Sauveur. Jésus est né, le Christ sauveur, nous
Psaume 26. Un astre s'est levé en Jacob, un homme est né en Israël. Alléluia. Je suis le rejeton de la lignée de David, l'étoile radieuse du matin. Un astre s'est levé en Jacob, un homme est né en Israël. Alléluia, je suis le rejeton de la lignée de David, l'étoile radieuse du matin. Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Le Seigneur est le rempart de ma vie, devant qui tremblerais-je? Quand s'avancent contre moi les méchants pour dévorer ma chair, ce sont eux ennemis adversaires qui chancellent et succombent. Qu'une armée vienne camper contre moi, mon cœur est sans crainte. Qu'une guerre éclate contre moi, j'ai là ma confiance. Une chose au Seigneur je demande, la chose que je cherche, c'est d'habiter la maison du Seigneur tous les jours de ma vie, De savourer la douceur du Seigneur, de rechercher son palais. Car il me donne en salut un abri au jour de malheur. il me cache au secret de sa tente, il m'élève sur le roc. Et maintenant ma tête s'élève sur mes rivaux qui m'entourent. Et je viens sacrifier en sa tente des sacrifices d'ovation. Je veux chanter, je veux jouer pour le Seigneur, c'est lui mon secours. Écoute, Seigneur, mon cri d'appel, pitié, réponds-moi. De toi mon cœur avide, cherche sa face. C'est ta face, Seigneur, que je cherche, ne me cache point ta face. N'écarte pas ton serviteur avec colère, c'est toi mon secours. Ne m'abandonne jamais, Seigneur, Dieu de mon salut. Si mon père et ma mère m'abandonnent, le Seigneur me recevra. Enseigne-moi, Seigneur, ta voie, guide-moi au droit chemin. Alors qu'on me poursuit, ne me livre pas à l'appétit de mes adversaires. Contre moi se sont levés de faux témoins qui souffrent la violence. Je le crois, je verrai la bonté de Dieu sur la terre des vivants. Espère en Dieu, prends cœur et prends courage. Espère en Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Un astre s'est levé en Jacob, un homme est né en Israël. Alléluia, je suis le rejeton de la lignée de David, l'étoile radieuse du matin. Psaume 47. Grand Seigneur et louable hautement dans la ville de notre Dieu. Le mont sacré superbe d'élan, joie de l'univers.
Le mont Sion, cœur de l'Aquilon, cité du grand roi. Dieu du milieu de ses palais, s'est révélé citadelle. Voici des rois s'étaient ligués, avançant à la fois. Ils virent et du coup stupéfiés, pris de panique, ils décampèrent. Là, tremblement les saisit, un frisson leur couché. Ce fut le vent des surprises, les vaisseaux de Tarsis. Comme on nous l'avait dit, nous l'avons vu dans la ville de notre Dieu. Dans la ville du Seigneur Sabaoth, Dieu l'a fermit à jamais. Nous méditons, Dieu, ton amour, au milieu de ton temple. Comme ton nom, Dieu, ta louange, jusqu'au bout de la terre. Ta droite est remplie de justice, le mont Sion jubile. Les filles de Juda exultent devant tes jugements. Longez Sion, parcourez-la, dénombrez ses tours. Que vos cœurs s'attachent à ses murs, détaillez ses palais. Pour raconter aux âges futurs que lui est Dieu. Notre Dieu au siècle des siècles, lui nous conduit. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Un astre s'est levé en Jacob, un homme est né en Israël. Alléluia, je suis le rejeton de la lignée de David, l'étoile radieuse du matin. Cantique d'Isaïe, page 309. Réjouissez-vous avec Jérusalem, exultez-vous tous qui l'aimez. Soyez avec elle dans l'allégresse, vous tous qui portiez son deuil. Afin que vous soyez allaités, rassasiés par son sein consolateur. Que vous buviez avec délice le lait de ses consolations. Car ainsi parle le Seigneur, je fais couler vers elle la paix comme un fleuve. Et comme un torrent débordant, la gloire des nations. On vous portera sur la hanche, on vous caressera sur les genoux. Comme un fils que sa mère console, moi aussi je vous consolerai. À Jérusalem, vous serez consolés, votre cœur sera dans la joie. Vos membres reprendront vigueur, et le Seigneur se fera connaître. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 95. Tu es béni, Père du ciel et de la terre. Tu nous as révélé ta gloire. Ô ton Fils bien-aimé. Tu
c'est son nom. Proclamez jour après jour son salut, racontez aux païens sa gloire. À toutes les nations ses merveilles. Dieu est grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux. Néant tous les dieux des nations. C'est Dieu qui fit les cieux, devant lui splendeur et majesté. Dans son sanctuaire puissance et beauté. Rapportez au Seigneur, fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez l'oblation, portez-la lui, adorez Dieu dans son parvis de sainteté. Tremblez devant lui, terre entière. Allez dire chez les païens, Dieu est roi, il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel, exulte la terre, que gronde la mer et sa plénitude, que jubile la campagne et tout son fruit. Que les arbres, les forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice. Et les peuples selon sa vérité. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es béni, Père du ciel et de la terre. Tu nous as révélé ta gloire. En ton Fils bien-aimé. De Romanos le Mélode au IVe siècle. Quand Dieu se fit voir d'Abraham assis auprès du chêne de Mambré, il fut aperçu sous la forme d'un ange, mais Abraham ne le connut pas tel qu'il était, car il n'aurait pu le supporter. Aujourd'hui, il s'est montré à nous, non pas ainsi, mais sous sa propre figure, car le Verbe s'est fait chair. Là, l'énigme, ici la clarté. Aux pères les ombres, aux patriarches les images, mais aux enfants la vérité elle-même. Dieu apparut jadis à Abraham, mais il ne vit quand même pas Dieu. Nous contemplons parce qu'il le veut, et nous touchons celui qui est apparu et a tout illuminé. Bien certain d'être aimé, Moïse demandait à voir celui qui l'aimait et le suppliait ainsi : « Si tu m'aimes, montre-toi à moi. » Pourtant, il ne fut pas jugé digne de voir le visage de Dieu, mais seulement le dos, et encore pas complètement, car il y avait une petite fente par où il vit ce qu'il vit. Comment celui qui voit par une fente pourrait-il voir autre chose qu'une partie de ce qu'il désire contempler ? Gloire à toi de ce que tu t'es montré à nous tous, non en partie, mais tout entier sous nos regards, toi le Créateur qui est apparu et a tout illuminé. Les yeux des fils de la terre ont reçu la force de considérer le visage de Dieu. Les regards des êtres debout ont perçu le rayonnement sans ombre de la lumière immatérielle que les prophètes et les rois n'ont pas vu, mais qu'ils avaient désiré voir. Si seulement nous connaissions ce qui est à notre portée,
Nous avons dans la foi tout ce que nous demandons. La route est toute droite pour que nul ne nous égare. Marie nous a montré le chemin. Elle appelait le Seigneur son Fils né réellement d'elle, comme on nous l'a maintenant enseigné, incarné par elle et par le Saint-Esprit, lui qui est apparu et a tout illuminé. Alléluia, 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 Alléluia. Alléluia, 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 Alléluia. Tous mangèrent à leur faim, et l'on ramassa 12 paniers pleins de morceaux de pain et de poissons. Alléluia, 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 Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus vit une grande foule. Il fut saisi de compassion envers eux parce qu'ils étaient comme des brebis sans berger. Alors il se mit à les enseigner longuement. Déjà, l'heure était avancée. S'étant approché de lui, ses disciples disaient « L'endroit est désert et déjà l'heure est tardive. Renvoie-les, qu'ils aillent dans les campagnes et les villages des environs s'acheter de quoi manger. » Il leur répondit « Donnez-leur vous-même à manger. » Ils répliquent « Irons-nous dépenser le salaire de 200 journées pour acheter des pains et leur donner à manger ?» Jésus leur demande « Combien de pains avez-vous ? Allez voir. » S'étant informés, ils lui disent « 5 et 2 poissons. » Il leur ordonna de les faire tous asseoir par groupes sur l'herbe verte. Ils se disposèrent par carrés de 100 et de 50. Jésus prit les 5 pains et les 2 poissons, et levant les yeux au ciel, il prononça la bénédiction et rompit les pains. Il les donnait aux disciples pour qu'ils le distribuent à la foule. Il partagea aussi les 2 poissons entre eux tous. Ils mangèrent tous, et ils furent rassasiés. Et l'on ramassa les morceaux de pain qui restaient, de quoi remplir 12 paniers, ainsi que les restes des poissons. Ceux qui avaient mangé les pains étaient au nombre de 5000 hommes. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, c'est notre foi
foi ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ce chemin. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort, Emmanuel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort, Emmanuel, prends pitié de nous. Celui qui n'avait pas de corps s'incarne aujourd'hui, l'invisible se laisse voir et toucher, l'intemporel entre dans le temps, le Fils de Dieu devient Fils de l'homme. Dieu saint, saint fort, Emmanuel, prends pitié de nous. Béni sois-tu, Père des miséricordes, Dieu de clémence et de toute consolation. Béni soit ton Fils Jésus et l'Esprit qu'il nous a donné, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Dieu saint, saint fort, Emmanuel, prends pitié de nous. Unis dans un même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Seigneur. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi
ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Dieu éternel, c'est dans la réalité de notre chair que ton Fils unique est apparu. Puisque nous reconnaissons que son humanité fut semblable à la nôtre, donne-nous d'être transformés par lui au plus intime de notre cœur. Lui qui vit et règne avec toi dans la communion de l'Esprit Saint, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.